Kadokave akorte lapen ingjir do-an aphan ta neli ahin pen adap keme, arni keme akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi neli puthot ako lamarjan kabanda ponji mate lamarjan keslam ponji aphan chesik chedang pon tanglo. Lasi neli labangso a-video kaselam lake ongdung amonit atum epengvet kedo thekthe, emek hini tame, eno hini tame thekdaklo, arjulongdaklo. Laso alam aputhaksi neli non achirsonat alamarjan bonda ponji pading o-e, athe neli sitame on duty dobom. Komane customer vanglo pulo tangte latum pensi apor chipi nangkokji, athe neli ta nangkachongdatsi kevang apot. Athe ladak ke bang akhei, bang adet alongsi neli ta nangkachongdatdun. Emethang alongri along non ason a-facility kave. Kachongdat adim kedo-o tahai, tame ongdung ke kave sikong, laso apotsi neli ta hem pen nangtan vang nangkoklo. Lasi lahai abang ke chedhan dam nangnelo. Latest kopima lale chedhan dam nang. Lalo neli ahin pen kepachini mate kethan kangtung ke lahenlo. Ning isipet kedo thekthe. Ning isipet kedo thekthe pen ajok chekak phun mate hutur ason chemandet. Chedam vangve, chedam vangve, chevang vangve. Lapuson nangmandet. Tovar chekok chetheklonglok ta chemeng papong papang. Lason apirthe si non nangman tanglo ili Karbi Anglong ahavar along. Lasonsi penang an a-YouTuber atum aphan neli pu ingtung. Penang an Karbi a-YouTuber atum de keso kesung kepho ke nangli le pho ta neli kepho atenglo, nangli le thilo ta neli kesung atenglo. Kadokave a-YouTuber aphan ke neli pupe tame penang an atum aphan neli isi hini a-video kelangdun pen neli alanglitum pen isi agyan longlo. YouTuber, penang an a-YouTuber atum ke keningje abang ke methang amonit adui ahoi along thilot aphi ta hapu Khasi atum tong kechokche ne, emethang akhei tong kechokche ne, neli ke angbongsi do, neli ke pupu ta support pe pu. Laso alam karjulong pen neli ning kipung mate neli ning koi dokok. Si neli nangjongdam lang, nangli inut banghini a-YouTuber aphan, mate inut banghini Karbi, mate ongdung Karbi rat atum aphan. Nanglitum hem apuriar, mate nangli bong, nangli ik, nangli cheklepo, malete nangli korte ason son tapat along kesung phodamlok pulo tangte nangli kopisi kemathaji? Laso alam karju aputhak neliphan kanghon pen mate chethan raprapji aphan neliphan feedback nangpitha. Lapen haladak kesungtang atum ke chini pemeka je adui ahoi chepakeng ke, adui ahoi along protection pipe pulo tangte iduk dovik kesung chingchak nangvikji pu. Chechini lorsi aphong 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 batai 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 batai. Non kedobom asorkar kecharibom atum aphan thanbomlo, pachinibomlo, lo ta pilo. Sitame alanglitum karju thekthe, ano kechedende, kepangkre, Kanghon kangjinso kavedet ajok pini arni avi kibu nang, kesung nang, lason nangmandet ilitum apirthe along. Lasi non kachiribom asorkar, nanglitum ta Karbi pinak podi, Arleng lam kethe, lapente nanglitum mek hini, no hini, nanglitum thekdam longlo, kodaksi kachepakeng nangma doi hoi, kodaksi protection bi nangma. Laso abang ke nanglitum prapjin pen nanglitum bidam asonte mek parji. Lapente kesungdet akorte ingjir atum aphanta nanglitum akethe pupiret sitame hemtun isi chelana dorplup. Asa guri pi asonte mesenji. Athe alanglitum, ilitum Karbi Anglong apharman, alanglitum kachesong pen, alanglitum kacheraikom pen alangtum avi aphi bu nanglo, kithi kejang ra chetong nanglo alanglitum. Lasi alanglitum aphan, aphrangsi alanglitum aphan chokomar pivek nangji. Neli ahin pen choningrilo, non kedobom asorkar atum aphan. Kesung kedo, kesung keboi kepho ahut chole kachinghon nangji kali. Ilitum sungse aphrang sitame ilitum chinghon nangji lapen kaiketa chinghonver nangji. Nangli neli akechokche dokok pulo tangte ilitum chepakeng siroi nangji. Lapente latest ako arjudong thulilo. Non kedo asorkar, non kecharibom asorkar, kether kehap ketheng kechok, alason ta doviklo. Lasi lason aning kangtang, lason agunda, lason kether kehap ketheng kechok ke lason ke chokchelo, ington melo. Kali pulo tangte lahin lahin ta ilitum che-target detpo, mo komat ma asoi kedo, komat ma a-chance kelong abang, alangli sitame revenge dokokpo. Si lahai a-revenge kavedetji, lahai suluk sudak kavedetji, methang akhei angbong chinghon thik epeng vet kedo thekji aphan ke ilitum chinghon siroi, chida siroi, lapen keklemtang pen non kedobom kachingkrin mate kethengji laphan lason lason epuji pu lason kachingkrin atum aphan an sitame neli ahin pen choningrilo, lason abang ke klemkledetsi keme. Athe ilitum kereng long ke esamvet. Inut amonit ke, inut akai along amonit ke batai thom phli ke reng un-e, mate batai thom phli ke mang thek un-e. Inut along ke inut ajivon chotlo. Life. Inut along ke inut life chotlo. Inut a-life along ke bang photrok ladak nangcherapdun un-e. Lasonsi nangli rengtik an kemesen akam an le klemponnon. Non kedobom asorkar jasemet nanglitum aphan neli ahin pen nangchoningrilo. Methang akhei hiyan angbong jongsi chinghon siroi re, chinso siroi re, adui hoi kodak ma chepakeng siroi re, development kodak ma kechetang te kepachetang nangji, pachetangtedet pulo tangte, ilitum akesung mate ilitum kaike kenangji ason akadure dokokpo. Lasi neli sitame angtan angtan nangchongdat chot abang sitame neli kopi apotsi labangso video bondat nangkoklo. Neli sitame Karbi, Nanglitum a-ok koson ma, nanglitum avi koson ma, neli ke lason thak, lason thakthak lo. Si neli lahai alam neli ningjejedet achok, neli nangpupedet achok, nanglitum methang si chini nangji apotlo. Sitame kopi apotsi neli nangpu nangkok ma lake lalo. Neli ta chijinso duk, chinghon duk. Nanglitum le kesung sitame neli kesung ateng lo. Nanglitum le kethi sitame neli kesung ateng lo. Lason thakthak si neli sitame achirso nada video nanglitum pen chethan kechimum siroiji aphan si neli labangso video selam lo. Lasi rat atum sitame neli ahin pen nangchiningrilo. Ning isipet pen dolo pulotangte ilitum akemang mate ilitum akar-i ason kechunche ajat ta ave. Ilitum kechunche ave, chunlapji. Si ilitum ning isi lapen epeng isivet dolonang. Kechokche kedo-an ke ilitum chidia siroi nang, chepakeng siroi nang, lahin lahin. Lapen non kachiribom Tuliram nangli kejapon asorkar, nangliphan sitame neli ahin pen through labangso video pen nangchiningriji. Nangli development, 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 development pu along tin a-meeting along nangli hangkong mate prosar kong ningjeponkong, halabang ke chilonledetlo. Athe nangli development pen a-development kave abangsi ongmunak lo. Nangli akaningje abang development chetanglaplo pu. Ta a-real abang ke development abang komviklang. Laso keningje abang nangli chetherak chetha. Lapen development pulotangte ladak bang adet mate emethang India along malo akaprek adet adim along akaprek state along langtha. Heme jangre keduk kelak kopima kapachetang nangji anta pachetang thai. Aphrangsi ke tovar kechelat aphan. Lapente adunthu ke la Merihing. Ladak aphrangsi ladak keklem ponji. Kopi pusi bang kaprek alongri along kedevelop aret ma ke lahenlo. Amethang methang akhei aphan chinghonvek dak ke. Chinghonvek, neli sitame penang an tebok tera mane heloving adim sitame neli chuidamlo. Mate kejui jongjong ason kali. Neli hadak koson ma, alanglitum kosonsi chingki chethan ma, mate kosonsi kachinghon ma, kosonsi kache-guide ma, lahin lahin. Halaso abang ta neli chinidunlo. Ladak ke methang monit aphan, aphrangsi amethang monit aphan, amethang akhei aphan chiridet alang. Lapu-an kachinghon ladak. Lasonsi ilitum Karbi Anglong ta chinghon nangji. Kachinghon hon tung ke chinghonlo. Mesen akamatha ton ke mesen pusi pu nangji. Neli ahin pen sitame mesen pusi puji. Sitame kehingno dak atum aphan kehingno dak pule pupe te mevik tong ke pupo ma. Lake kitya ta un-elo. Lasi kehingno dak atum aphan kepakeng ke nangli ta arpu dolo, neli ta arpu dolo. Hala karjuji, karjuje abang ke hala kehingno dak abangphu alongsi arpu dolo. Alangli jongsi akeme aphan jongsi bor-iji pulo tangte akeme alam kethan, alam karjulong pen alangli sitame aning chirivekji. Lalo. Lasi kepajutsi neli ako choningri thuji, Karbi Anglong arat akorte ingjir atum aphan. Lahin lahin chinghon siroi lonang, lapente kethekthe kechokche kedo-an sitame chepakeng siroi, chidia siroi nangji. Lapente non kedobom asorkar atum aphan sitame neli ahin pen ako ru thuli thot lithotlo. Nanglitum jenaba yola neli kangni a-chair di yola. Lahai a-chair ke chair jongjong ason kali, tebur ta tebur jongjong ason kali. La arpu thevik di. Lahai di arpu thevik vik. Lahai arpu thevik. Lahai arpu thedung. Thevik an, arpu thevik an. Laso arpu kedeng ke lake arpu jongjong kali. Klempon peme kaneng. Labangso arpu pen kengkam kachijor, chijor peme kalo putangte mesen lapente rat atum ta aning nangtokvikji lapente akhengno nangkangchekji, nangkangthokji, nangkeputotji, nangkepinremji alam amatsi ave. Nanglitum chari peme ka, chalon peme ka pulo tangte. Lasi nanglitum ade angho pen kaningje chot akam klemkledet abang peplang rinon. Nanglitum ade angho pen kaningjelo pulo tangte akam sitame klempon phitnon, labang ke kopima keme ason an klemponnon. Nanglitum konat development nangji, kodak adim ma backward adim kedo, haladak kepachingthurdamji, hal kepachingthur akam klemlo pulo tangte nanglitum aphan kaike tame nangkero abangsi ongji lapente inut ta nanglitum aphan nangsorsar ave. Si non asonson ke lapen kedamtang asonson ke ilitum iduk chinghoi nangnelo. Langret lang-ai, ning keho, halason akam abang ke klem nangnelo. Ilitum kosonsi ilitum Karbi Anglong ahavar alongtin kosonsi kepachingthur thekjima, lahai akam mate lahai alamsi chethan chimum nangji. Iduk kachinghoi, kachelang selai, kachether, kachehap, kachetheng, kachechok, lahai abang ke klemver nangnelo. Ilitum amethang methang a-family aphan kachinghon asonthotsi nanglitum anghoi athak non kedobom asorkar atum ta nanglitum a-family aphan kachinghon asonthotsi nanglitum aphan arpu anghoi athak nangkapangni ke rat aphan kanghon kalana kepachetang, kanghon isivet, kelana isivet, kepachetang isivet nangpaklemji aphansi anghoi athak arpu nangpek mate nangpangnilo apot nanglitum ta matha pemeka pen le klemponnon. Nanglitum kevangjilang ke lason Karbi akhei aphan aduk inghoi helo pusi ning thedamlo, pen lason abang keklem nangnelo. Nanglitum konat ma development nangji, development akam klemnon, konatsi adui ahoi pakeng nangma, adui ahoi pakeng damnon. Methang methang arpu ke methang methang alongsi a-responsible dolo. Methang methang keklem long nangji ke methang alongsi a-responsible dolo. Nangli keklem nangji asai ke nangli alongsi responsible dolo. Neli keklem nangji a-duty mate neli keklem nangji asai an ke neli alongsi arpu dolo. Ilitum lason le klempon vet vet vetlo pulotangte konatsi ilitum kechetangtedetji development? Konatsi ilitum kesung kephopo? Kaike rengdok rengni kedok kedam anta ekdom freely dolongji. Non lason kalidet. Bang akhei si nangchodet amatsi kedam kevang anta sangrang lapen kedam kevang anta ok chung chekomrong ason dokok. Lasi konat ma eviction nangji athai kedo, emethang alongsi arpu dolo, emethang alongsi ajakong dolo apot lahai abang ta klem paprapji non. Aningkan aningkan ke binangnelo, kachingkrin tot, kachingkrin tot. Klempo ke ho, klempo ke ho, klembomlo ke halaso abang ke ning matha thide nang, rat aphan chongthui thide nangji. Rat aphan chongthuiver pulo tangte Manipur asonson. Manipur asonson. Nepal along asonson. Rat atum thurpaklo pute nanglitum konat ke kaji. Nanglitum chepachong adim asi ave. Athe rat atum si nanglitum aphan nangkepathur, rat atum si nanglitum aphan anghoi than nangpangni. Halaso abang chematha damre non, non kedo kecharibom asorkar atum. Rat atum jongsi aning ithilo pulo tangte rat atum ke kithi kereng, latum ke chemathathe. Pini thilo ta chok, penap le thilo ta chok. Methang alongri jok nangji, methang alongri mesen nangji pusi rat atum ke mathathe. Kamathathe ke la anghoi athak kangni atum abang. Lasi rat atum aphan aning parongji pulote rat atum akemang kopima hala pachun pinangji. Nanglitum ke akam keklem nangji atumlo. Rat atum le keklem nangji kali. Rat atum ke klem non, klem peme non, cheraikom peme ka non pusi arpu nangpeklo, mate anghoi thak nangkepangnilo. Halaso abang nanglitum matha dam peme ka non. Neli char jongjung kangni, jongjung chot kalidet nangji. Neli tibur athak lahai aluthui kebi, kebi nak ason peplangpledetji. Peplangpledet nangji pu halaso abang matha nangji. Ne labangso aluthui pensi ne kengkam chijorpo. Labangso aluthui pensi ne rat aphan charipo. Labangso aluthui pen ajoksi rat aphan neli cheraikompo, chinghonpo, charipo pu. Halaso abang nanglitum matha peme kap non, matha peme kap ene klempon peme ka non. Nanglitum aphan rat atum sitame nanglitum aphan akero nangpiji. Si la-an pensi neli lamarjan kabonda ke ingtonpon ikokpo. Dome thakme, kadokave ta kardom.